Hi everyone, I'm Kaushalya Chandrasekara, your English literature teacher. These days I've been getting so many questions about A-level English, what this subject is and what you can do with the subject, and people have so many questions because now that the O-level exam is over, many students and parents are trying to select subjects. Therefore, I have thought of doing a video about what this English 73 subject is. මං මේ වීඩියෝ එක languages දෙකෙන්ම කරනවා, සිංහල as well as English. මොකද මේක ළමයි වගේම parentsලත් බලන නිසා. First we will discuss what English is. Now I'm going to categorize this video into different sections. First, I will be discussing about what this subject is. මං මේ වීඩියෝ එකේ එක එක කොටස් වලට තමයි කතා කරන්නේ. ඉස්සෙල්ලම මම කියන්න හදන්නේ මේ English කියන විෂය, English 73 කියන විෂය මොකක්ද කියලා. එතකොට, some people think that English means English language, like the subject that you had for your O levels. සමහර අය හිතන් ඉන්නවා English කියලා කියන්නේ අපි O level වලට තිබුණ English වගේ කියලා. But that is not so. ඒක එහෙම නෙමෙයි. This English 73 means a main subject, and most of the content is based on literature. මේකේ ඇත්තටම English language and literature කියන කොටස් දෙකම තියෙනවා. But this is not a grammar paper. දැන් when you think about your O level English, ඔයගොල්ලන් O level English ගැන ගත්තොත් ඒකේ grammar paper එකක් නේ. නමුත් English 73 A level subject is not a grammar paper. මේක grammar paper එකක් නෙමෙයි. ගොඩක් අය ඒක වැරදියට වටහා ගන්නවා. Many people, because they don't know about the subject much, පොඩ්ඩක් වැරදි විදිහට පොඩි අදහසක් තියෙනවා. ඒ අදහස නිරාකරණය කරන්නයි මම මේ වීඩියෝ එක කරන්නේ. I'm doing this video to resolve those sorts of problematic thoughts or problems and doubts students as well as parents have got. දැන්, when we think of this subject English, it has a very high Z score. මේකේ ලොකු Z score එකක් තියෙනවා. Most of the time that is why students select this subject. ගොඩක් ළමයි මේ subject එක select කරගන්නේ ඒකේ තියෙන high Z score එක නිසා. And if you can pass the subject, there's a high potential to enter the university. දැන්, ගිය අවුරුද්දේ, ඒ කියන්නේ අවසානයේ results ආපු අවුරුද්දේ, many of my students have been selected to the university. මගේ classes ආපු ගොඩක් ළමයි මේ වෙනකොට university selection letters ඒගොල්ලන්ට ලැබිලා තියෙනවා. සමහර අය universities start කරලා තියෙනවා. ඒගොල්ලන් දැන් මේ වෙනකොට university යනවා. Your desire is to find a subject which will help you to reach your university dream. ඔයගොල්ලන්ගේ university dream එකට යන්න පුළුවන්, පහසුවෙන් යන්න පුළුවන් ක්‍රමයක් තමයි මේ English 73 කියලා කියන්නේ. But let me assure you, this is not an easy subject. ඒක ඇත්ත. Literature කියන්නේ English 73 කියලා කියන්නේ ලේසි subject එකක් නෙමෙයි. You have to work hard, but please remember that your hard work will pay off. ඔයා හරියට වැඩ කරා නම් මුල සිට නිවැරදිව හරි ක්‍රමයට වැඩ කරා නම් your university will not be a dream. ඔයගොල්ලන් යුනිවර්සිටි යන එක, entering a university will not be a dream. ඒක ඒ ඩ්‍රීම් එක, සාක්ෂාත් කරගත්ත ළමයින්ගේ ෆීඩ්බැක්ස් මගේ ක්ලාස් එකට ඇවිල්ලා those who have achieved the university dream. They have given some feedbacks. එතකොට ඒ ෆීඩ්බැක් ඔයගොල්ලන්ටත් බලන්න පුළුවන්. තව වීඩියෝස් මම ඒක ගැන දාන්නම්. ඒ වගේම from the feedbacks that they have sent me, I have created a video and uploaded it in my Facebook page. So if you want to check that out, you can do that. I will be putting the link in the description box below. මම description box එකේ මගේ ළමයි යුනිවර්සිටි සිලෙක්ට් වෙච්ච ළමයි ඒගොල්ලන් කොහොමද මේ පන්තියෙන් වැඩ කරේ, එහෙම නැත්නම් මේ පන්තියට ඇවිල්ලා ඒගොල්ලන් කොහොමද වැඩ කරේ කියන දේ පිළිබඳව ඒගොල්ලන්ගේ අදහස් ඔයගොල්ලන්ට බලා ගන්න පුළුවන් ඒ වීඩියෝ එකට ගියොත්. ඒ වගේම මගේ FB page එකෙන් you can get to know of me and about our class. මේ හැම දෙයක් ගැනම ඔයගොල්ලන්ට දැනගන්න පුළුවන්. දැන් ඊළඟට අපි දැන් සබ්ජෙක්ට් එක ගැනනේ කතා කරන්නේ. We are talking about the subject, and this subject is divided into two parts, paper 1 and paper 2. Paper 1 is literature part. Paper 2 is language part. Paper 1 එක තමයි literature part එක. Paper 2 එක තමයි language part එක. And if you need more information about the paper structure, I have another video as well. තවත් වීඩියෝ එකක් තියෙනවා paper එකේ ආකෘතිය පිළිබඳව ඔයගොල්ලන්ට දැනගන්න ඕන නම් ඒ වීඩියෝ එකේ link එක මම දාන්නම්. එතකොට you can go and go to the video and get some kind of an idea. But I will kind of generally tell you what you have in these two papers. I told you paper 1 is the literature paper. So in the literature paper, you have dramas, novels, poems and short stories. ඒ හතර තමයි තියෙන්නේ. And when we think of the novels that we have, we've got novels from different countries. එක එක රටවල් වල පුද්ගලයෝ writersලා ලියපු novels අපිට තියෙනවා. අපි Indian novel එකක් වෙච්ච Nectar in a Sieve තියෙනවා. ඊළඟට we have July's People, which was written by a South African writer, and we have Life of Pi, which was written by a Canadian writer, and then we have Tess of the D'Urbervilles, which was written by an English writer, and we also have the final novel that we have is The Remains of the Day, which is written by a Japanese British writer. ඒවා ටික තමයි අපිට තියෙන්නේ novels වලින්. ඊළඟට අපි dramas ගැන ගත්තොත්, again we have a set of dramas. Othello, අපි හැමෝම දන්න William Shakespeare, English dramatist. මෙයා ලියපු Othello and Tempest අපිට තියෙනවා. ඊළඟට American writer කෙනෙක් ලියපු Tennessee Williams ලියපු The Glass Menagerie තියෙනවා. ඊළඟට we have another drama which is called The Dumb Waiter, again written by an English dramatist. And finally we have Siswi Bansi is Dead, written by a South African dramatist. ඊළඟට මීට අමතරව we have 24 poems and 6 short stories. එතකොට when we think about the dramas and novels, you definitely have to do 2 dramas and 2 novels. You can do more, of course, but studying 2 dramas and 2 novels is a must. අනිවාර්යෙන්ම මං කියපු dramas වලින් දෙකක් අනිවාර්යෙන් ස්ටඩි කරන්න ඕනේ. novels වලින් දෙකක් අනිවාර්යෙන් ස්ටඩි කරන්න ඕනේ. හරි. මීට අමතරව that is paper 1 නේ. ඒක තමයි paper 1. And paper 2 එකෙත් ඔයගලන්ට ප්‍රශ්න හතරක් තියෙනවා. You have 4. Questions. පළවෙනි එක තමයි composition writing. ඒ කියන්නේ essays, film reviews, reports, creative compositions මේ වගේ categories ගොඩක් තියෙනවා. There are different kinds of categories. That is first question. And then we have question number 2, which is précis writing. Précis writing and MCQ. Then the third question is unseen prose. The third question is unseen prose. And the fourth question is unseen poetry. Unseen prose, unseen poetry, you will be given a passage and a poem which you have never studied, and then you will be asked questions based on that passage and the poem. That is the basic structure of the paper. ඒක තමයි structure එකේ, basics තමයි එතන අපි කතා කරේ. මොකද, sometimes students are not aware of what they are going to do in a particular subject. සමහර වෙලාවට ළමයින්ට පේරන්ට්ස්ලාට අයිඩියා එකක් නැහැ අපි මේ මොකක්ද කරන්නේ. ඒකට තමයි we are doing this video. And if you like the video, please give it a thumbs up and you can share the video with your friends as well. ඔයගොල්ලන්ගේ ෆ්‍රෙන්ඩ්ස්ලත් එක්ක, ඔයගොල්ලන්ගේ ෆැමිලි මෙම්බර්ස්ලත් එක්ක මේ වීඩියෝ එක ෂෙයා කරගන්න. මොකද ඒගොල්ලන්ටත් මේ වීඩියෝ එක හෙල්ප් එකක් වෙන නිසා. Okay. Then, I have to tell you about what other subjects that you can study with English. දැන් මම English කියනකොට I'm referring to English 73. මම කතා කරන්නේ English 73 ගැන. එහෙම නැතුව General English ගැන නෙමෙයි. General English is more or less a grammar paper. It's like connected to or it's similar to your O-level paper, but a bit more advanced as well. The subject 73 that we are discussing about here is a main subject. Right. Now, තවත් එක ප්‍රශ්නයක් තමයි පේරන්ට්ස්ලා සහ අනිත් ළමයි මගෙන් අහන, ටීචර් මේ සබ්ජෙක්ට් එකත් එක්ක ඉංග්‍රීසි එක්ක අපිට මොනවද කරන්න පුළුවන්? What are the other subjects that we can do? එතකොට මම කියනවා you can select social sciences subject. You can select languages subject. එතකොට පේරන්ට්ස්ලා අහනවා, teacher, what are these social sciences subjects? We don't know. What are the other languages we can do? දෙමව්පියන්ට තියෙන ගැටලු, ළමයින්ට තියෙන ගැටලු. දැන් ඒ ගැටලු වලට පිළිතුරක් තමයි මේ දෙන්න හදන්නේ. දැන්, if we think about English, you can do English with social sciences subject. A social sciences subject කියන්නේ මෙන්න මේවා. මේ වගෙන් දෙකක් එක්ක with two of the following subjects that I'm going to tell you, with two of them you can select English. මම දැන් මේ පල්ලෙහින් කියන subjects දෙකකුත් සමග ඔයගොල්ලන්ට English කියන subject එක කරන්න පුළුවන්. ඒවා තමයි මේ. හොඳට අහගන්න. You have to pay your attention because this will really help you out when you select your subject. Econ, geography, history, home economics. Home economics කියලා කියන්නේ අපි, home science කියලා සාමාන්‍ය ව්‍යවහාරයේ තියෙන්නේ අන්න ඒක. Home economics, political science, logic, accounting, statistics, agri, maths. ඔව්. ඔයා ආර්ට් සබ්ජෙක්ට් කරාට ඔයාට මෙන්න මේ සබ්ජෙක්ට් කරන්නත් පුළුවන්. මොනවද? Accounting, statistics, agri, maths, combined maths. අන්න ඒවත් අයිති වෙන්නේ මේ සමාජ විද්‍යා සහ ව්‍යවහාරික සමාජ විද්‍යා කියන කොටසට. එතකොට සමහර අය හිතන් ඉන්නවා, some people think that okay, we are doing art subject. So we can't do accounting. එහෙම එකක් නෑ. There's no such thing. You can do accounting, stats, agri, maths, combined maths, and also you can do one technology subject as well. තාක්ෂණ විෂයන් කියලා තියෙන්නේ. තාක්ෂණ විෂයන් වලින් එකකුත් ඔයගොල්ලන්ට තෝරගන්න පුළුවන්. And media and IT. ඔන්න ඔය සබ්ජෙක්ට්ස් වලින් ඔයගොල්ලන්ට දෙකක් සමග ඉංග්‍රීසි හදාරන්න පුළුවන්. උදාහරණයක් econ, geography, English. එහෙම නැත්නම් accounting, media, English. මං හිතන්නේ ඔයගොල්ලන්ට අදහසක් එන්න ඇති. And if you have further questions, please send me a message. එහෙම නැත්නම් ඔයගොල්ලන්ට පල්ලෙහින් කමෙන්ට් කරලා ඔයගොල්ලන්ගේ ප්‍රශ්නය අහන්න පුළුවන්. If not, if you have further questions, you can comment and ask me. I will answer to the best of my ability. Okay, then. දැන් අපි කතා කරේ සමාජ විද්‍යාව සහ ව්‍යවහාරික සමාජ විද්‍යා සබ්ජෙක්ට්ස් ගැන. ඒ වගේම ඔයාට ඉංග්‍රීසි එක්ක රිලිජන් විෂයක් කරන්නත් පුළුවන්. ඒ කියන්නේ you can do a religion or මොනාද? Civilization connected to religion. දැන් ඔයගොල්ලන් දන්නවා there are different religions that people can study, students can study. You have Buddhism, you have Christianity, Hinduism, Islam. ඒ වගේ subjects, ඒ වගේ religions subjects තියෙනවා. ඒ වගේම ඒවට අදාළ civilization එකක් තියෙනවා. බෞද්ධ ශිෂ්ටාචාරය, ක්‍රිස්තියානි ශිෂ්ටාචාරය, හින්දු ශිෂ්ටාචාරය, ඉස්ලාම් ශිෂ්ටාචාරය කියලා ඒවා ඕනනම් ඒ වගෙන් කැමති එකක් ස්ටඩි කරන්නත් පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් තවත් එකක් තියෙනවා Greek and Roman civilization. ගොඩක් ඉංග්‍රීසි කරන ළමයි සමහර අය මේ සබ්ජෙක්ට් එකත් කරනවා. ඒ කියන්නේ ග්‍රීක සහ රෝම ශිෂ්ටාචාරය. මේකත් සමහර ළමයි සබ්ජෙක්ට් එකක් විදිහට තෝරගන්නවා. හරි. මීට අමතරව දැන් ඔන්න මම මේ කියාගෙන යන්නේ කරන්න පුළුවන් විෂයන් මොනවද කියලා. ඊළඟට ඔයගලන්ට ඉංග්‍රීසි තෝරගන්න පුළුවන් ඊස්තටික් සබ්ජෙක්ට් එකක් සමග. ඒ කියන්නේ චිත්‍ර කලාව, ආර්ට්ස්, ඩාන්සිං, ඩ්‍රාමා, මියුසික් මේ වගේ සබ්ජෙක්ට්ස් එක්ක ඔයාට ඉංග්‍රීසි ලැන්ග්වේජ් එක ස්ටඩි කරන්න පුළුවන්. දැන් අපි ඊළඟට කතා කරමු. දැන් මම මේ කතා කරේ social sciences subject ගැන. ඊට පස්සේ රිලිජන් එකට අදාළ සබ්ජෙක්ට් ගැන. දැන් ඊළඟට මම කතා කරන්න යන්නේ next I'm going to talk about how English can be studied as a language stream or how English can be studied based on the language stream. භාෂා කියන කොටස යටතේ කොහොමද අපි ඉංග්‍රීසි කරන්නේ? These languages are divided into three sections. මේ language කියන එක අපි roughly කොටස් තුනකට වෙන් කරලා තියෙනවා. The first category, පළවෙනි category එක තමයි, the subject that you have in this first category is English, Tamil and Sinhala. මේ subjects තුන තියෙනවා. And if you want to do three languages, you can do both all these three languages. ඒ කියන්නේ you can do English plus Tamil plus Sinhala as your A level subject. ඒ තුනම කරන්න කිසිම බාධාවක් නෑ. No problem is there in studying all these three languages. That means Sinhala, Tamil and English. ඊළඟට second category එක තමයි Arabic, Pali and Sanskrit. ඒක දෙවෙනි category එක. And then the third category is the place where you have foreign languages. ඊළඟට ඔයගලන්ට තියෙන්නේ විදේශ භාෂා. මොනවාද අපිට තියෙන විදේශ භාෂා? Chinese, Malay,. French, German, Russian, Hindi, Japanese මෙන්න මේ සබ්ජෙක්ට්ස් වලින් එකක් සමග මම මේ කියන්නේ ලැන්ග්වේජ් ස්ට්‍රීම් එකට අයිති වෙන්නේ කොහොමද? I'm talking about how you can belong to the language stream. Language stream එකට අයිති වෙනවා නම් you have to do two languages and one social sciences subject. ඒ කියන්නේ example English, Chinese, Geography. එහෙම කරන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් English, Japanese, Econ. එහෙම නැත්නම් English, French, Media. මේ විදිහ සබ්ජෙක්ට් කම්බිනේෂන් එකකට ඔයගොල්ලන්ට යන්න පුළුවන්. භාෂා තුනක්ම කරන්න ඕන නම් මොකක්ද කරන්න ඕනේ? Either you can select Sinhala, Tamil, English. ඒ අපේ රාජ්‍ය භාෂා තුන තියෙනවනේ, they are our official languages no. So you can select all these three official languages. එහෙම නැත්නම් you can select two from category 1 and one from category 2. ඒ කියන්නේ you can do English, Tamil and Arabic. ඒ වගේ කරන්න පුළුවන්. එතකොට when you study the subjects and when you select the subject, I think this knowledge will help you out. නැවත වතාවක් කියනවා, I'm going to tell this again. If you have any questions at all, please contact me. I will try to help you. You can contact me by typing out a comment. Right. Then we will talk about how commerce students can do English. දැන් සමහර අය හිතන් ඉන්නවා, some people think that English is only for arts students කියලා. එහෙම එකක් නෑ. Commerce students can also do English. කොහොමද ඒක කරන්නේ? In the commerce stream, you have three subjects. Commerce stream එකේ ඔයගොල්ලන්ට subject තුනක් තියෙනවනේ. Accounting, BS and Econ. You can do two out of those three subjects. අර මම කියපු subjects තුනෙන් දෙකක් පාවිච්චි කරලා දෙකක් select කරලා ඊළඟ subject එක විදිහට you can do English. ඊළඟ subject එක ඔයගොල්ලන්ට English 73 කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට technology stream එකේ දරුවෝ ඔයගොල්ලන්ටත් English කරන්න පුළුවන්. ඒ කොහොමද? ඔයගොල්ලන් දන්නවා ටෙක්නොලොජි වල ET, ඊළඟට BTech කියලා ඒ කොටස් දෙකක් තියෙනවනේ. මං හිතන්නේ මං හරි කිව්වා. එතකොට මේ කොටස් දෙකේම දරුවන්ට ඔයගොල්ලන්ට අනිවාර්යෙන් කරන්න ඕනේ විෂයන් දෙකක් තියෙනවා. ඒ විෂයන් දෙකට අමතරව, ඒ කියන්නේ BTech, ඊට පස්සේ SFT, ඊට පස්සේ ET, SFT, මෙන්න මේ සබ්ජෙක්ට් කම්බිනේෂන්ස් ඔයගොල්ලන් අනිවාර්යෙන් කරන්න ඕන දේවල්නේ. ඒවට අමතරව as the third subject for technology stream students, as the third subject you can select English. ඔයගොල්ලන්ට English select කරගන්නත් පුළුවන්. So that would be our subject combination. ඒක තමයි අපේ subject combination එක. හරි. ඊළඟට මම කියන්නම්, ගිය අවුරුද්දේ යුනිවර්සිටි සිලෙක්ට් වෙච්ච ළමයි, මගේ පන්තියට සහභාගී වෙච්ච ළමයි මොන වගේ සබ්ජෙක්ට් කම්බිනේෂන්ස් ද ඒගොල්ලන් තෝරා අරගෙන තිබුණේ කියලා. Now what I'm going to tell you is what kind of subject combinations that students who joined my literature class have selected as their other subject, as their other two subjects. මෙන්න මේ combinations තමයි ඒගොල්ලන් ගොඩක් අය හදාරලා තිබුණේ. අපි අර කිව්වනේ earlier we talked about general arts. So some have selected English, Geography, Econ. English, Geography, Media. English, Logic, Political. English, IT, Maths. English, IT, Econ. මේ වගේ සබ්ජෙක්ට්ස් තෝරගෙන තිබුණා යුනිවර්සිටි සිලෙක්ට් වෙච්ච ලාස්ට් ඉයර් යුනිවර්සිටි සිලෙක්ට් වෙච්ච general arts stream එකෙන් ගියපු ළමයි. And then when we think about the language stream, අපි language stream එක ගැන ගත්තොත් එහෙම මෙන්න මේ විදිහේ subject combinations එක්ක තමයි යුනිවර්සිටි ගියා. English, Home Science, Sinhala. English, Korean, Greek and Roman civilization. English, German, Geography. English, IT, German. English, German, Econ. English, Chinese, Geography. English, German, Media. English, IT, French. English, IT, Chinese. English, Logic, German. English, Econ, French. And finally, English, Japanese, Geography. I have just pointed some of their subject combinations because I thought that it would be really beneficial for students who are going to select subjects for your A levels. ඔයගොල්ලන්ගේ A levels වලට subjects select කරගන්නකොට parents ලට ළමයින්ට ලොකු ගැටලුවකට මුහුණ දෙන්න වෙනවනේ. මොකද when we think of O levels, many subjects are given to you. But when we think of A levels, you have to select your subject. එතකොට තව දෙයක් තියෙනවා. When you select a subject, try to select one which has got a higher Z score. Z score එක වැඩි subject එකක් තෝරගත්තොත් it will be easier for you to enter the university. University එකට ඇතුළත් වෙන එක පහසුයි. ඊළඟට දැන් අපි ඇවිල්ලා තියෙන්නේ අපේ last section එකට. We have come to the last section of our video, and many parents, many students, they ask, teacher, what can we do after doing this one? What are the courses that we can do in the university? University එකට ගිහිල්ලා teacher අපිට කරන්න course එකක් තියෙයිද when we do English? තියෙනවා. You have lots of potentials if you do English. English කරා නම් ඔයගොල්ලන්ට යන්න පුළුවන් courses ගොඩක් තියෙනවා. And I'm telling you this thing with my own experiences and the experiences of my students. මගේ සහ මගේ ක්ලාස් එකට ආපු ළමයින්ගේ experiences වලින් තමයි මං මේක ඔයගොල්ලන්ට කියන්නේ. ඒක මං කිව්වේ, when I started the video, I told you that there are some feedback of students who have been selected to the university. ඔයගොල්ලන් ඒ videos වලට ගිහිල්ලා බලන්න. Then you will be able to see what kind of subjects they have selected and how they have achieved their goals. ඒගොල්ලන්ගේ goals වලට ඒගොල්ලන් reach වුණේ කොහොමද කියලා ඔයගොල්ලන්ට අදහසක් ගන්න පුළුවන් වෙයි. හරි. දැන් මං ඔයගොල්ලන්ට කියන්නම් මොනවද අපිට කරන්න පුළුවන් පාඨමාලා. If you study English as a subject, we will discuss what you can do once you enter the university. First one is law. You know that English is an art subject, of course, and one of the best places, one of the best courses that you can enter is law. And then you can enter any arts faculty in any university. And then you have a course called TESOL. TESOL means Teaching English as a Second Language. If a student should enter this course, studying English 73 is a must. TESOL course එක කරන්න නම් English හදාරලා තියෙන්නම ඕනේ. And then we can go to arts in Sri Pali campus. Communication studies මං list එකක් කියාගෙන යන්නම්. I will be reading out a list of courses that you can do, but these are not the only available courses. There are so many, but since the video is getting longer and longer, මම ටිකක් කියන්නම්. එතකොට ඔයගොල්ලන්ට තේරෙයි. You will be able to understand how many potentials, how many areas that you can go to after studying English. මොකද සමහරු කියනවා English study කරලා කරන්න දෙයක් නැහැ කියලා. But they are wrong. Please get your information from a verified sources. මොකද සමහර අය because they don't know English, because they haven't studied English, ඒගොල්ලන් they have come to like prejudgments. ඔයගොල්ලන්ට if you want to know about any subject, please contact a person who knows about that particular subject. ඕනම subject එකක් ගැන නිකන් රටේ තොටේ තියෙන කතන්දර නෙමෙයි, ඒ සබ්ජෙක්ට් එක ගැන ප්‍රවීණත්වයක් ඇති පුද්ගලයෙකුගෙන් ඔයගොල්ලන් හැම වෙලේම තොරතුරු රැස් කරගන්න. එහෙම නැත්නම් what happens is that නේ එහෙම නැති වුණොත් මොකද වෙන්නේ? අපරාධේ ඔයගොල්ලන්ගේ චාන්ස් එකක් මිස් වෙන එක තමයි වෙන්නේ. එහෙම කරගන්න එපා. ජීවිතේ එන chances ඔයගොල්ලන්ට සමහර වෙලාවට දෙවියෝ එක චාන්ස් එකයි දෙන්නේ. Sometimes you will be given only one chance. And this would be your only chance. This would be the best chance that you will be getting to succeed your life. Studying English 73. හරි. දැන් ඔන්න මම ඊළඟට කියන්නම් තවත් මොන පාඨමාලාද ඔයගොල්ලන්ට හදාරන්න පුළුවන් කියලා. Peace and Conflict Resolution, සාමය සහ ගැටුම් නිරාකරණය. Management, Management Public and Estate Management and Evaluation. Commerce. So if you want to study this particular course, Management, Management Public, Estate Management and Commerce, you have to do 2 commerce subjects with English. මං අර කලින් කතා කරේ ඔයගොල්ලන්ට කලින් කියලා දුන්නේ අන්න ඒ විදිහට. Then town and country planning, architecture, design, fashion design and product development, hospitality, tourism and event management, landscape architecture, translation studies. මේ හැම කෝස් එකක්ම ඔයගොල්ලන්ට ස්ටඩි කරන්න පුළුවන්. තව සබ්ජෙක්ට්ස් තියෙනවා මේ කෝසස් වලට යන්න. But your best chance would be English, because we have the subject English has got a very high Z score. හරි. Having said that, I want to give you some more ideas, some more information about English. When you study the subject, you need to select a teacher who has got good experiences, good exposure, and also who knows about this subject. මේ subject එක ගැන නිවැරදි දැනුමක් සහිත ගුරුවරයෙක් ඔබ තෝරා ගන්න. එතකොට, මං ගැන කිව්වොත්, if I talk about myself, I have marking experiences, A-level marking experience as well. So some people, they would say that a marking examiner would think like that, marking examiner would think like this. I personally have experience about or experience in paper marking. So if you want to join my class, I will add my contact details in the description box below. The registration has started. You can join the class and then you can succeed your future.